Rhieni'n poeni ger gatiau'r ysgol brynhawn ddydd Mercher, yn ceisio cysylltu â'i plant oedd dan glo yn dilyn digwyddiad difrifol yn Ysgol Dyffryn Aman. Hofrenyddion ambulans a'r heddlu yn heidio i helpu'r dau athro ac un disgybl oedd wedi ei hanafu. Canmol ymateb y disgyblion ma'r prifathro, ond yn wir, dyrnod oedd sicr wedi ysgwyd yr ysgol hon. Oedd e'n rhywbeth o'n i'n ofn iawn o, oedd e'n rhywbeth o'n i'n trial aros ffwrdd o mor gymaint o'n i gallu. Oedd gyd o fi a ffrindiau fi jyst yn rhedeg ffordd arall, o'n i jyst trial cadw ffwrdd o beth oedd yn digwydd. I'r tua 2,000 o ddisgyblion a staff fe ddath rybydd o cod coch neu cod red dros yr uchel seunydd. Rhybydd pwysig a difrifol i bawb ar dir yr ysgol. Ond beth yw cod coch neu cod red yn union? Wel, dyma pan fydd yna ddigwyddiad ar safle a alle beryglu bywyd. Ac felly, i sicrhau diogelwch pawb, fe fydd safle'r ysgol yn mynd dan glo neu lockdown. Dyle'r drysau allanol i gyd fod wedi i cloi, dyle disgyblion ac athrawon aros neu fynd i ystafell ddosbarth alle gael ei chloi, a dyle'r llenni hefyd gael ei cau. Ac o ran ffonau symudol, dylen nhw gael eu tawelu i roi ar silent. Ond mae'n bwysig i beidio â phryderu gyda'r cynllawiau yma wrth gwrs, yma i gadw disgyblion yn ddiogel. Mae'r ysgol i fod yn rhywle sydd yn le saff, ac felly mae digwyddiad o'r fath yma yn sicr yn mynd i godi pryderon plant a phobl ifanc. A nid yn unig o fewn yr ysgol yma wrth gwrs, ond ym mhob ysgol. Felly, os ydy rhywun yn poeni neu wedi cael ei effeithio yn drwm oherwydd be ddigwyddodd, yna'n sicr maen nhw angen cysylltu hefo yr mathau gefnogaeth sydd ar gael ar eu cyfer nhw. Ysgol sydd wedi ysgwyd a dyrnod fydd yng nghof disgyblion a thrawon a'r gymuned gyfan am amser maith.